árbitro, ¿se puede tirar granada ahí? Aquí no, es en otro. En la carrera de como la busca del rincón. Lo que les voy a decir es que pueden entrar por fuera. Chicos, podéis entrar por el exterior de la casa, ¡Vamos! ¡Venga! Me está tirando un franco. Get ready for the next battle. ¡Oh! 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 ¡Puta! Vas por el camino más largo, tío. Claro, porque me gusta dar vueltas. Y lo bueno es que tú haces detrás mío. Y lo bueno es que tú haces detrás mío. ¡Has pisado una mina! ¿Qué te cuesta hacerla? A respeto de tu equipo, tío. Un poco de respeto, tío, a tu equipo. Yo le echaba la puta calle.